pasti ndak banyak. Kok kadapik pasti ndak pue-pue, kalaupun pue pasti ndak kalamo. Kok kadapik pasti ndak pue-pue, kalaupun pue pasti ndak kalamo. Sipai manusia tunan kurang tarui, rasoka dapik rasoka iyo. Ingin lihat tidak ingin dibawa, sagalo dikaja asa dapik kandaknyo. Ingin lihat tidak ingin dibawa, sagalo dikaja asa dapik kandaknyo. Dalam kitab Al-Quran lah dijalekan, pantangnya kalah dari kawan-kawan. Katiko mandapik haratonan banyak mulai mahilang, kakui kadiminta. Tapi sabalik no jiko dapik musibah, barulah ingat Tuhanan kuasa sasaku di